hamu minanami tuan inanomi neng tapukama pihadita di bagasan tikion atau taparani marohan pikirata martangian mahita di bagasan buhat nabi. Tapuji matuhata maridi mahita siap edi nomor 14 ayat sada dohot ayat 2. Dihamu amanginam katangi hema barita Daudi di Tikion imana tersurat di Sada Petrus bidung 2 membuka di ayat 22 sampai di ayat 25 hidop sono. Dan adung dosa diulah ibadah dan jupang akal di bagasan pamanganna dan mengisahi ibadah di nahona Ishak dan mengasupi di nama nauna kursu alai di pasahado tupanguhum si digorohai di porsan ibana dodo sakta di bagasan dagingna tuhawi asa malua hita sian dosa gawe mangulu di hati nurani kinorhon ni bugang naido gawe malu ai somon biru-biru nalilu do hamu na jolo alai bunga di dopak kamu nuaing parmahani na manganahon hidup saat dihamu amanami dohon inanami nahina holongan Kristus Yesus dan adong jomma nama talomohon mulu nawar sitaon manang na olo mangadu dihapon suho say marusaha dohita pada ohon diri siani manang asa manua hita siani alai di pardalanan di mulutna dan boy malua HP hita sian hapur suho ikon tak ada pidu HP boy do hapur suho ni ro alani panalahutan jala boy do roi alani hapur syota para hasakyota tu Kristus turpuk kesadario di paino tu hita muhadu hita lahal mangadu pihapur suho ni terdumo bima molo tak ada pihapur suho alani hapur syota tu Kristusi mulu didok di Sada Petrus bidung 2 ayat 1 sia ai ido asli roha mulu di tahun halak arsa di roha dohot pambahinan nasuhu ala ingot ibadah di dibata asa di tahun halak napor sia hapur sumani alani hapur syota di Kristus dada marlapatan asa talulu hapur sumani dah alai alan hasakyot tadoi Kristus Yesus dimatai atau molo ikut ada banta do hapur suhoni buhar kita menghadapi
Kristus disitaonon na diadupi iba, supaya kita mengikuti jejak Kristus yang menderita. Surat sada Petrus na tinobos ni si Petrus mandapotun aka pay solat aka halak na kursiya di perserahan tu dia mai molidok di sada Petrus di sada ayat sada ima tu Pontus tu Galatia tu Kapodosia Asia dan Bitinia ima jauh-jauh tu halak na kursiya asa mangarohon muluna tu Kristus ditiki menghadapi si tahun alamasa tu hati hai halak na persia di Kristus menghadapi ela-ela si tahun na bulung alai marhite suraton asa manahan manasida asa unang madili nasida alai saifot maha personasida di Kristus na hina personasida. Jemaat diajak untuk menanggung penderitaan agar taat kepada Kristus. Taat bukan berarti pasrah dan menyerah, tetapi taat menunjuk kepada sikap untuk mengikuti teladan Kristus yang menderita itu. Ahadu sikiruon na di patorang surat Petrus tuhita marhite Kristus. Ima takas laki di dok itu pukon mamukas sen ayat 22 1 lopa di dok. Dangadung dosa diula ibana dan jupang akal di bagasan pamanganna dan mangisahi ibana di nahona isak dan mengasupi di nama nahona persuk alai di pasado tupabuhum si tigoroai di porsan ibana di dosata di bagasan dagingna tuhawi asa madua hitas yang dosa gabi mangulu di hati gorani hinorhon di bugang naido gabi malu kamu. Jemaat diajak untuk menanggung penderitaan. Jemaat diajak untuk taat kepada Kristus. Taat di sini bukan berarti pasrah dan menyerah, tetapi menunjuk kepada sikap yang mengikuti teladan Kristus yang menderita itu. Ahadu tiruan naboi idautas yang Kristus marhite surat Petruson. Takas tudidok di ayat 22 1 ayat 24 itu kesadarion. Ima dan jumpang akal di bagasan pamanganna dan mengisahi imana di nahona isak dan mengasupi di nama nauna pulsu alai di pasado tupamuhum si tigor rohai. Kristus yang menderita itu meskipun dia menderita, dia tidak membalas caci maki ketika dia dicaci. Dia tidak mengancam ketika dia diancam. Tipu tidak ada dalam mulutnya. Dia tidak berbuat dosa, tetapi dia mau menanggung dosa-dosa kita. Ini adalah ajakan untuk kita supaya kita hidup kudus meskipun kita menderita. Asa setetong badia kita nang pita adu pihak mursuni mengadupi hapur suhon alani hasitongan alani mangulahon na tidur di bagasan mulutna asa tatirma Kristus nang pedirupi ibana ragam hapur suhon alai dan mardosa ibana badia di ibana on masih tiruon naboi idauta marhite pambahenan Kristus di bagasan mulutna dan marisuan hapur suri Kristus. Kematiannya bukanlah kematian yang konyol, tetapi kematiannya adalah kematian yang menyelamatkan. Maka kita khususnya orang yang percaya kepada Kristus harus bersedia untuk menderita karena kita melakukan kehendak-Nya. Bahkan ketika kita berbuat apa yang Tuhan kehendaki, kita diingatkan untuk terus-menerus meminta kekuatan kepada Tuhan agar kita setia kepadanya, agar kita tidak meninggalkan Dia. Terlebih amanginang di pandemi COVID-19 yang masih melanda kehidupan kita.
ragam apor suhon nata adopi alani pandemi COVID dipaingon tukukon do kita asa saya tok mahita sakya ke Kristus unang mani berisen ibadah olodo alani ragam ihamaon pojok di roha alat sitawani gemado kita seibadah. Firman Tuhan saat ini mengingatkan kita teruslah setia meskipun kita menghadapi penderitaan pergumulan berat di berbagai aspek kehidupan kita, karena apa yang kita alami tidak melebihi Kristus yang telah mengalami penderitaan di tengah-tengah dunia ini. Menderita karena Kristus adalah konsekuensi kita, tetapi ingatlah, setiap orang yang setia kepadanya kita akan menerima mahkota kehidupan. Dihamu amanami dohot inanami. Tentu setiap kita menghadapi banyak tantangan pergumulan dalam kehidupan kita. Tidak hanya anak muda saja, terlebih kepada orang tua. Dihamu amang ina manusia. Udang nasi pikiran, udang nak itu sedupatan. Tetapi bagaimana di masa tua kita terus-menerus memperjuangkan iman kita, terus-menerus tak bersetia kepadanya. Meskipun banyak hal yang kita hadapi di dalam kehidupan kita, masalah ekonomi, keluarga, anak, bahu, dan apapun itu, biarlah terus kita menggantungkan diri kita kepada Kristus. Jangan jauhkan diri kita kepadanya, tapi teruslah setia hanya kepadanya. Teruslah beriman hanya kepadanya. Jangan lari, tapi hadapilah. Iman itu harus menghadapi penderitaan, bukan menjauhi. Tantangan itulah membuat kita terus beriman dan semakin percaya hanya kepada Kristus. Unang talung di dalam jalan pintas, asa pada orang dirintas yang ibadah. Jika kita menanggung penderitaan karena iman kita kepada Kristus, biarlah kita menanggungnya dengan ketaatan dan kesetiaan kita kepadanya. Tetaplah kita mengasihi meskipun kita dibenci, tetaplah kita melayani meskipun dikritik oleh orang lain, tetaplah kita menyayangi meskipun orang tidak menyayangi kita. Itulah bentuk kebaikan Allah yang dapat kita praktekkan dalam kehidupan kita sebagai orang-orang yang menerima kasih karunia Tuhan dalam kehidupan kita. Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Martanya kita. Mulia temaniho ali Tuhan dihatam nang hutangi kami di bagasan tikion. Asa pumana hutiru kami di pardalana di mono nami. Mono godu pihami ragam amomo apor sukon. Asa unang madeli kami. Asa unang manibil kami siapon. Alai lam jujur kami Tuhan. Mangido-godo asli kami Tuhan. Asa margogo hai menghadapi sanungai. Kosmuhan nami Tuhan mulutumpi godo pihak hapor sukni alani hapor sunami Tuhan didongani godo kami dipergugui godo kami Tuhan jala dan marisuang di kami halak hapor siang jala sakian atau pergugui kami Tuhan mangulah godo kami godo nami mulutumpi godo pihak hamau dan hapor sukni di pata aman nami asimaroham pasu-pasu masalun aman nami ina nami umuan sirsinan sia dohon ina naomi na adon bagas nasi dabe dan muli kami Tuhan harap jumpa muhi marhitepe anami alani pandemi COVID alai dan mengurangi las di rohan nami lawan muji-muji keluar atau sepasu-pasu masudi aman nami ina nami lihon tunasida roha nama las di roha lihon tunasida Tuhan pasu-pasumi ramoti salut na ulaw ramoti salut akan keluar ke Tuhan sehoma nama jaga jalan mendongan nasida debata aman nami saat mangun nami sehoma nama ngaraja roha na pikiran nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami mulia Tuhan. Amin. Tapuji Tuhan mari dimahitas yang buku ende nomor 410 ayat sada bohong ayat 10.
mahita mangido di tangiang atau patai. Alia manami na di banua kijang say binarbadia maguarmo, say Roma harajawmo, say saud malomo ni roham di banua tungang song na di banua kijang. Lihon matu habis sadari handuan siapari, say sa manusa nami song panisa nami di dosa dongan na magdosa tunami. Unang kanitogihon tu pangucunan, balua mahabis yan panago, ay holo na puna harajao, dohot haguguon, roni hasanam sa liling iniling na. Asinirohan ni Tuhan Yesus Kristus, dohot holo nirohan ni mata ama, dohot persauran itu di parbadiya iman, naman dongani hamul sa luhut na.